tatou mataupu faasolo o lo o i ai, o lo o tatou i ai lea i le mataupu o le alofa. Tatou ou toe faitauina le 1 Korinito lona mataupu e 13, fuaiupu uma e 13. O le mataupu faasolo lea mai nei vaiaso e i ai le faamoemoe o le faaiuga lea o lea mataupu faasolo i le Aso Sa nei. Afai ou te tautala i gagana a tagata Atua ma agelu, a leai sou alofa, ua avea au ma apamemea taalili, po o se sumepalo tagitagi. Afai foi o ia te au ona perofeta ane, ma le iloa o mea lilo uma ma le poto uma lava, afai foi o ia te au le faatuatua uma e aveese ai mauga, ae leai sou alofa, ou te le aoga lava. Afai foi ou te tufatufaina au mea uma e fagaina ai e matitiva, afai foi ou te tuuina atu lou tino ina ia susunuina, ae leai sou alofa, e leai lava sona aoga ia te au. E onosai le alofa, e agamalu e le losilosi le alofa, e le mitamitavale le alofa, e le faafaafeteina, e le amio mataga, e le sailia e ia ana lavamea, e le faaitaitagofie, e le tuuina atu i nisi le leaga, e le fiafia i le amioleaga ae fiafia i le faamaoni. E ufiufi i mea uma, e talitonu i mea uma, e faamoemoe i mea uma, e onosai i mea uma. E le uma le alofa, ae pe ni perofetaga e faaleaogaina ia, pe ni gagana e mavae ia, po o le poto e faaleaogaina lea. Aua ua tatou iloa faale-atoa ma tatou perofeta faale-atoa, ae peitai, pe a oo mai le atoatoa ona faaleaogaina lea o le mea faale-atoa. O ona po na ou itiiti ai na ou tautala ai faatamaitiiti, na ou manatunatu faatamaitiiti, na ou filifili faatamaitiiti, a ua oo ina ou tagata matua, ona ou tiai lea o mea a tamaiti. Aua o ona po nei tatou te vaavaai ai faanenefu le faata, a o ia ona po tatou te fesagai ai. O nei ona po ou te iloa ai faale-atoa, a o ia ona po ou te iloa tino ai, pei ona iloa tinoina o au. A o lenei, o tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, o na mea e tolu, a o le sili o na mea, o le alofa lea. Amene. E i ai le pese foi lea a le aoga a le Sa e masani ona e masani foi ona tatou pepese ai. O le alofa o le Atua e ofoofogia, ma e maualuga e le mafai ona opoina, ona aeina e se tagata. E lautele e le mafai ona opoina, e maualalo e le mafai ona mouluina. Amene. Faaulutalaina le matua o le aso lenei, e aoao le alofa faale-Atua. E aoao le alofa faale-Atua. The supremacy of the agape love of God. E aoao e maualuga, e le taea, e silisili. Haleluia. Te iloa e oo mai i le Aso Sa lenei ua tatau ona tele se malamalamaaga i tatou, ia ma se luitau foi i le soifua ma le ola faaleagaga. Aua o le tusi lea o lo o faapea ona tusi ai Paulo i le Ekalesia e pei ona tatou faagasolo mai ai. A leai se eseesega i le soifua ma le ola tapuai o le tagata o le Ekalesia, matua le aoga lava. O le uiga foi lea o le mataupu lea na ave i le Ekalesia i Korinito, e tatau lava ona i ai se eseesega o le lalolagi ma le Ekalesia a Iesu. E tatau ona i ai le olaina o le olaga faalelalolagi nei ma le olaina e tagata o le Ekalesia o le olaga lenei. Amene. Le tiofa mai Iesu Keriso, e leai nisi Tulafono e silisili atu nai lo le Tulafono o le alofa i le Atua ma le alofa i le lua te tuaoi. Ma o Tulafono ia o lo o faapea ona tautau ai le Tulafono na tusia e Mose, ma perofetaga na ave i perofeta. O lona uiga, o le mafuaaga o le Tulafono o le alofa, o le taunuuga o le Tulafono o le alofa. O le amataga o le perofetaga e ave e le Atua i perofeta o le alofa, o le taunuuga foi o perofetaga o le alofa. Sa tatou talanoa mai la o faagasolo le mataupu, le eseese o le alofa faalelalolagi lenei ma le alofa o le Atua. Amene. Amene. E le tutusa le alofa faalelalolagi nei ma le alofa faale-Atua. O le alofa faalelalolagi nei, o le natura lea na e fanau mai ma oe. That's your nature. You were born with a human love called philia in the Greek language. E te le i fanau mai ma le alofa o le Atua. Amene. Na e fanau mai ma le alofa faale-tagata. Lea te alofa ai muamua lava ia te oe, oe lava. E muamua le alofa faanatura, oe. Sosoo ai ma ou matua, sosoo ai ma lou aiga. O isi tagata uma, e te tau filifili pe te alofa i ai pe leai. Amene. O le alofa la lena faanatura, lea na e fanau mai ma oe. O le tele la o taimi pei e nunumi ia i tatou ma feaveai solo le alofa faanatura ma le alofa faale-Atua. E eseese alofa. Amene. O le alofa faale-Atua, lea e fai mai ai Iesu, o le Tulafono Maualuga, e muamua le Atua e le muamua oe. E muamua le Atua e le muamua oe. Lona lua lou tuaoi, e le muamua oe. O le faafitauli lena i le mataupu lea i le lalolagi lenei. Ona e fua uma mea o lou soifua ma lou ola i lou alofa ia te oe. Amene. Ae o le luitau a le Atua, a e muamua ona e alofa i le Atua, i le alofa faale-Atua, ma ia te oe le alofa faale-Atua, faigofie ia o mea o le olaga lenei. Amene. Faigofie mea o le olaga lenei. Leaga a e alofa ma faaaoga le alofa o le Atua i lou soifua, e tele le fesoasoani a le Atua ia te oe. Amene. O mea taua ia o le mataupu lea. O le alofa faale-Atua o le mea faaleagaga. E le se mea faalenatura. Agape love is a spiritual gift. Le mataupu la na ua tusi Paulo i le Ekalesia i Korinito, i le mataupu lea o meaalofa faaleagaga, mataupu e 12 Korinito muamua, 13 Korinito, muamua Korinito 12, muamua Korinito mataupu e 13, ma le muamua Korinito mataupu e 14. O lo o talanoaina ai e Paulo ia meaalofa faaleagaga. Mataupu e 12 o meaalofa faaleagaga na o latou. Mataupu e 13 o meaalofa faaleagaga ae le o i ai le alofa o le Atua. Ma le mataupu e 14, fai mai o le mea sili lea, ina na ua i ai le alofa o le Atua. Amene. Amene. So the agape love of God is a spiritual gift. Faaleagaga. E le maua uma e tagata. Mea na e tele lolo atu ai tele o tagata, ae leaga loko. Tele na lolotu le tele o tagata, fia tausaga lolotu, e le gata e loto leaga, ae le mafai ona aveesea le saua. E le gata e saua, ae losilosi mea o le lalolagi lenei. Leaga o fua uma na o le alofa faanatura. E le gata e losilosi, ae taufaaleaga. Amene. Ae lolotu uma, e o uma i le falesa i Aso Sa uma. E ala ona tupu le mea lena, ona na o le alofa faanatura na e i ai, e le o i ai se alofa faale-Atua. Amene. E le o i ai se alofa faale-Atua. Pei ona faasolo mai, na faatu e Iesu le Ekalesia, na faatu ina ia i ai se eseesega o le Ekalesia ma le lalolagi. E ese le mafaufau o le lalolagi, ese le mafaufau o le Ekalesia. Ese le taunuuga o le lalolagi, ese le taunuuga o le Ekalesia. Ese le soifua e ola ai le lalolagi, ese le soifua e ola ai le Ekalesia. Ese le gagana a le lalolagi, ese le gagana a le Ekalesia. Ese le alofa o le lalolagi, ese le alofa o le Ekalesia. Amene. Hallelujah. That's the purpose of the church. Mea lena e ogaoga ai aoaoga a Iesu. A sili lou alofa i lou tama ma lou tina ae itiiti mo au, le aoga. I oimata o tagata natura o le lalolagi matua. O le a le tala a Iesu? A sili lou alofa i lou tama ma lou tina, e le aoga oe mo au. A sili ma ou uso ma ou tuafafine, e le aoga oe mo au. Amene. E le o fai mai Iesu, aua e te alofa i ou matua. Ae fai mai Iesu, a sili lou alofa i ou matua, e le aoga oe mo au. E aoga la oe mo ou matua i le lalolagi lenei. E uma foi i le olaga lenei, e gata foi i le olaga lenei, e le sopo atu i tua atu o le oti. Haleluia. Ou nofo ma ou mafaufau i le tele o taimi e fai ai e toatele si tamai agana faigofie lea. E tu loa i luma, ua so o se potopotoga lava ou te alu i ai ou te faalogo lava o fai. Ai ona o le tau mafaufau i tala e fai, e tu loa i luma e lelei le Atua. Tali mai tagata mo aso uma. I don't agree. E le lelei le Atua. E si o le tala lea e fai, e tala e ona o lou malamalamaaga faale-tagata, e i ai le leaga, e i ai ma le lelei. O le Atua, e leai se leaga. E le mafai la ona e faatusaina le Atua i le lalolagi ma tagata nei e i ai le lelei ma le leaga. A o le Atua, e leai se leaga. So theologically, e le apalaia le tala lena. Ae fai e tagata, leaga e tumu le lalolagi i tagata lelei, tumu foi le ekalesia i tagata leaga. Amene. Are you getting what I'm saying? So, e le fit le upu lena ia Iesu, le Atua. Leaga e leai se leaga o le Atua. E te tau faamanatu ai fua e lelei. It doesn't matter. E le exist le mea lena i le Atua soifua. E atoatoa mai le amataga, e atoatoa i le iuga, e leai se leaga e oo i ai. Amene. E silisili ese, e ofoofogia, e matautia. Ia ae pei ua faaaoga e tagata e tau mafaufau ai ni tala e fai. A pei lea ua avea o se mea manaia. Ae a e mafaufau loloto i le Afioga a le Atua, ma e malamalama i le Atua, ma e vaavaai i le Tusi Paia, e sese. Leaga o le tala e fai mai le perception faa-humanity, by human beings. I le lalolagi o tumu ai le leaga ma le lelei ma mea uma e mafaufau i ai le tagata. Haleluia. A o le Atua, e le, it doesn't apply. God is perfect. Amen. Uiga la o le tala a Iesu. Mea tonu lava lena, o mea uma ia sa tatou savalia mai i le tatou mataupu. Ina ua valaau e Iesu, o ai se isi e fia mulimuli mai ia te au? Mea muamua, a le faafiti, the identity, a le mafai ona e faafiti lou, o ai oe, e le mafai ona avea oe ma ou soo. Because within your identity, o ai lou tama, o ai lou tina, o ai lou aiga. Amene. Fai mai Iesu, a le mafai ona e faafitia lou identity, who you are right from the beginning, and carry that cross every day, e le mafai ona e mafai ona avea oe ma ou soo. It's not easy. It's hard. That's why the agape love is not a natural love. It's a spiritual blessing from God. Hallelujah. E le o se, o se, o se alofa faanatura, a o le alofa faaleagaga. E galueaiina e le Agaga Paia i totonu o le tagata, ua tuuina atu lona soifua e le Atua. Amene. O oe la lea sa leaga lou loto ua lelei. O oe lea sa malosilosi i mea o le olaga nei, ua sui le mea e te naunau i ai. Ua i ai le suiga, ua i ai le eseesega. Aisea? Ona ua faapea ona aafia lou loto i le meaalofa faaleagaga o le alofa i le Atua. O e na ita ia te oe e te alofa i ai, o e faifai ia te oe e te alofa i ai, pei o le tala a Iesu Keriso. Amene. Haleluia. Fai mai lea o le faamatalaga po o le definition o le alofa lea, aua a tuu i le Tusi Paia, o le faamatalaga sao lava o le the definition of the agape love, na e maua i le fuaiupu e 4 e oo i le 8. Fai mai e onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi le alofa, e le mitamitavale le alofa, e le faafefeteina, e le amio mataga, e le sailia e ia ana lava mea, e le faaitaitagofie, e le tuuina atu i nisi le leaga, e le fiafia i le amioleaga, ae fiafia i le faamaoni, e ufiufi i mea uma, e talitonu i mea uma, e faamoemoe i mea uma, e onosai i mea uma. Amene. A e vaai la i le faafeagai o mea na, o le alofa faale-lalolagi nei. Aea? O le faafeagai o mea uma lava na, o mea na e now present, na currently present in you. E te losilosi, aea? E te faaitaita, e te toso loa lou taliga e ita. Po o le a sina tamai tala e lavea ai lou aiga, e ita. Vaaiga i ina. So this is the opposite. This is the agape love of God. And what you have current now in you while you are sitting here is natural love. Hallelujah. O mea ia e faamatala ai, e te le maua i le lalolagi lenei. E te le maua. Sao ai la le isi faifeau, mai a e nofo nei e tuu lava, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le alofa o le Atua, o le Atua o le alofa lava ia. Amene. Le aoaoga lena 1 Ioane, le mataupu e 4. Mai o le Atua o le alofa lava ia. Mai lea o le isi faifeau, tago la e tuu ia le Atua i ina i fuaiupu na. E onosai le Atua, e agamalu, e le losilosi le Atua, e le mitamitavale le Atua, e le faafefeteina, e le amio mataga, e le sailia e ia ana lava mea, e le faaitaitagofie, e le tuuina atu i nisi le leaga, e le fiafia i le amioleaga le Atua, e le fiafia ae fiafia i le faamaoni, e ufiufi i mea uma, e talitonu i mea uma, e faamoemoe i mea uma, e onosai i mea uma. Fits very well. Aea? O le Atua o le alofa lava ia. Fai mai le faifeau, a e faitaua le fai portion lena ma tuu le Atua i ina, fits him well. O le naunautaiga foi la lena o Paulo ina ua tusi i le Ekalesia i Korinito, ua vevesi i le e leai se isi Ekalesia e sili ona faamanuiaina i meaalofa faaleagaga. A o le faafitauli, lea e maua ai Samoa, lea e maua ai ia lotu Pentekoso ma le lalolagi nei, ua muamua atu isi meaalofa ae tiai le alofa o le Atua. Ua saili i tuiga kemoni, ua saili i faamalologa mai, ua saili i isi mea uma, ae leai se alofa o le Atua o lo o faia ai mea uma. Lea la na tusi ai Paulo. Amene. Se pe te tautala i gagana agelu pe faaalu le aso atoa e tatala i gagana eseese ae leai se alofa, maumau le taimi. Amene. Pe te vaai i le lagi ma e matamata i ai, e alu i ai e toe foi mai, o a mea uma ae leai sou alofa, maumau le taimi. Le aoga. Manatua ai ia tautinoga the Olympians. O tautinoga a tagata ia e tauva i le Olympeka. Ina ua fesiligia, o le a le umi o lou tapenapenaga? Fai mai, from one Olympic to another. E uma loa lea, amata ona tapena mo le isi. Amata ona tapena mo le isi. O le olaga faaleagaga, e tapena i aso uma le soifua ma le ola, ina ia viia le Atua. Amene. Ae silisili ai ona usitaia le finagalo o le Atua. A o le luitau, o a mea uma e muamua, the number one goal so se Olympian is to win. Ia malo. So o le sacrifice ma mea uma nei o le a fai, tasi lava le mea lea e mafaufau, to win. I do not run to lose, I run to win. O lona uiga o le mea silisili. O lea ua mafaufau le tatou mataupu i le aso lenei. O le mea sili le alofa o le Atua. In fact, na fai mai ai Paulo. Ia outou tausisi. A tausisi lona uiga ua i ai se mea e set. Ae fai mai le faapalagi, pursue love and desire spiritual gifts. E ke e i ai lou loto i meaalofa faaleagaga, ae ke kulikuliloa le alofa o le Atua. That should be the goal of your life. Amene. O le matatia lena i le tulituliina o le alofa o le Atua. O le mea lena ua uma nei le mataupu e 13, fai mai Paulo, e tolu mea, o le faatuatua, o le faamoemoe ma le alofa. A o le a le mea sili o mea ia e tolu? Agape love of God. Amene. O le alofa o le Atua. Oo mai loa 14, fai mai Paulo, tausisi la i le alofa, pursue love. Ia o tulituliloaina le alofa o le Atua, a ia tou naunau i meaalofa faaleagaga. O le a le mea lea e tupu? Tulituliloa meaalofa faaleagaga, ae faatuatuanai le alofa o le Atua. Amene. Amene. Haleluia. O le taua o le mataupu lea, o i e.